Hello family members, aji bi Village Life Update channel welcome kuri ase. Aji bhal homoi, bhal din dia nimite Isor ke first thanks di ase. Moi ekta kidney patient, etu uncle ekjon laga moi video charity banaise. Hoile bi tate kiman manu pra 1 toka pra kiman jai na opor kiman dise, Isor pra apni la ghor manu aro apni la rasta ki kuri ase, apni khan ke Isor pra bless kuribo. Moi khan eku dibole nai. Aro kiman jon pra tai khan nimite koina toka poisa nathaka khan prarthana kurise. Aro tai nimite koi kena kiman jon pra video share kurise. Sob ke Isor pra bless kuribo. Aro moi tu hoile tate hodai visit kuribole tu para nai, kile koile bishi dur ase. Aro moi hodai din tu tai khan kinika ase enika update dibole napari na. Happy Moms group khan ke moi hodai apni khan jai na visit kuri thakibi de. Aro apni khan jai na kinika tai la update tu di thakibi koa nisna, tai khan eman tak tai khan la ama ekjon la kam ghor bitor te kiman kam ase etu apni khan jani ase. Tai khan kiman mon di kena enika visit kuri na dikhise. Moi la subscriber khan bi sai thakibo koina hope kuri ase. Etu ama khan ke bi bishi thanks di ase. Isor pra hi apni khan ke kitia bi nurukhi na apni khan ke blessing pabole dibo koi kena moi etu hodai apni khan nimite yad kuri di ase. Aro aji tai la bacha tu hoile Mokokchung pra hajira kam chari na tai la baba tu bhal hospital loi jabole nimite poisa kiman ahibo na, moi pra charity bona tu poisa ahibo niki koi kena tai tu eman mon di kena enika baba osor te tai pungchi na ase. To poisa tu hoile bhabna nukura 5000 hi enika pungjise. To etu pra tu tai la baba tu loi jabole naparibo. Kile koile tu hospital te jabole tu kiman khochar ase aro nijor la gari pra jabole nohoi. Etu tu bishi poisa thakile hobo. Etu pra tu bacha pra hi dawai loi kena baba nimite koina kini na rakhi dibo. Tai tu hoile maiki bacha bi Mokokchung te ase. Etu nimite tai tu ena ghurai jabo koi ase. To aji Happy Moms group khan jai na tai ke poisa kiman aise etu tu tai ke hand over kuri ase. Kiman jon pra dise apni khan sob ke Isor pra bless kuribo. Moi khan te eku dibole nai. Aro etu baba la bimar tu kinika ase etu bi tai khan aro Happy Moms group khan pra update di thakibole ase. Kile koile tu tai bhal hoile bi bia hoile bi eta tu last upai ekta ase. Moi khan ki hoile bi prarthana pra napara te eku bi nai. Tai hospital loi jaise koile tu moi la poisa bi thakibo, nohole tu moi pra bi modot kurise, enika moi khan bi bhabna kuri na tai hospital ja dikhibo thaka. Hoile bi eta tu hospital te jabole bi poisa napungja hoise. Etu nimite moi khan last upai ekta tu tai nimite, tai ke ki bimar ase etu bhal hobole nimite moi khan prarthana te modot kuri dibo koi kena etu last te tu janai di ase. Etu Happy Moms group khan pra kiman poisa kinika tai khan ke hand over kuri ase aro ki kotha tai khan koise etu khan sob tu moi khan huni na khotom kuri dibo koina janai di ase. Thank you. Hello family members khan. Aji bi koi thaka nishina uncle bimar ase koi kena aman etu khobor koi thakise. Village Life Update aro Happy Moms ama khan milai kena etu koi thakise. Dukh, tai khan laga dukh eneka ase koi kena sob manu khan ke etu koi thakise. Koi thaka nishina dukh jani kena aro dukh dikhi kena eneka pusa susa eneka dia etu loi kena tai khan logote ahi kena ase. To kiman ahise etu total amount ena koi dibo etu opor te. Aji Happy Moms khan ama khan tu hoile aji kali he start hoa karne aman hat te pusa susa tu eku nai. Etu karne morom dikhai kena ama khan bi eneka envelope ekta eneka di kena ase. Sob manu ke etu khobor di ase. Poisa aha tu hoile 5140 rupees eneka ahise koina etu khan sob tu aro etu opor te kiman jun saise, sai kena 1 toka, 2 toka aro 1000 bi pungji kena eneka kiman di kena ase. Etu loi kena tai la bacha hat te dibo. Etu bacha tu hoile, bhai tu hoile kali jai jabo ena koa karne aman ahi pungji hoi kena ase. To kali tai jai jabo aro operation khan lobole nohoile ba dawai bhal jaga te loi jabo koina bhabna kuri thakise. Hoile bi etu olop napungja hua karne tai pra he dawai sawai olop ena kini kena ahibo ena bhabana bi tai enaka ase. Etu karne tai laga hat te enaka pothai di ase. To kiman jun saise aro nija la hat khuli kena mission naam te koi kena kiman jun di kena ase. Aman hat te dibole to eku bi nai, hoile bi Happy Moms khan ama khan bi aro tai khan family khan bi ekta ekta lote prarthana pra he modot kuri dibo de koi kena etu opor te Isor pra he blessing to sob manu ke ena dibo koina hope pra enaka koi ase. To tai bacha hat te etu poisa tu hoile hand over kuri ase. Moi khan dibole tu eku nai, 1 toka, 2 toka hoile bi kun kun ba modot kurise, thank you koina janai di ase. Etia tai la bacha khan pra ki koise, aru etia Happy Moms group khan pra tai khan ke kinaka poisa handed over kurise, etu tu sob manu pra bi dikhi ase. Moi khan tita guti lagaile tita olai koa nishina. Baba pagla ase, ama pagli ase, aru tai laga bacha bi hoile kotha bhal pra kuribo napare. Hoile bi tai khan dukh opor te dukh, eneka la family ekjon ase. Eneka la manu ke kiman jun pra donate kuri na tai khan nimite koi kena apni ke nathaka poisa tai khan ke kiman jun pra modot kurise, Isor pra he nurukhi na bless kuribo. Aro etia baba la condition tu hoile moi khan sob pra bi dikhi ase, nurukhi na prarthana te modot kuri kena janai di.